Цӕгат Ирыстоны зонады сгуыхт архайӕг Уӕрӕсейы уӕлдӕр скъолайы сгуыхт кусӕг Хетӕгкаты Къостайы номыл лауреат, профессор Къомайты Риммӕйы рухс ном ӕрымысыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Абон ыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 90 азы. Университеты ректор Огъуаты Алан ӕмӕ журналистикӕйы факультеты хъӕппӕрисӕй ӕрвылаз арӕзт ӕрцӕуынц регионалон наукон ӕркастытӕ Къомайты Риммӕйы номыл. Ацы аз ацыдысты дыккаг хатт ӕмӕ дарддӕр хъуамӕ суой традицион. Дзырды дӕсны ӕмӕ куырыхон адӕймаг, ахӕмӕй йӕ бахъуыды кодтой йе мкусджытӕ ӕмӕ йӕ ахуырдзаутӕ. Сӕ иу нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Ныхас дарддӕр ахӕццӕ кӕндзӕн. Зонадмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, йӕ фӕллойадон куыст бирӕвӕрсыг кӕмӕн уыд, бирӕ студентты раст фӕндагыл чи сӕвӕрдта, ахӕм адӕймӕгтӕй иу уыд профессор Къомайты Риммӕ. Хорзӕй чи зыдта, уыдон сразы уыдзысты, куырыхон адӕймаг кӕй уыд, цыргъ зонды хицау, тызмӕг, фӕлӕ сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг. Уый ӕдзухдӕр уыд домаг йӕхицӕй дӕр ӕмӕ иннӕтӕй дӕр. Рима Заурбековна талантливый, гениальный человек во всем, в отношениях с людьми, со старшими, с младшими. Это был самый умный, самый объективный, самый суровый на вид человек. А это была душа светлая, прекрасная, добрая. И я думаю, что таких людей уже рядом нет. Ӕмкусджытӕ, зӕгъгӕ, алкӕмӕ дӕр Къомайты Риммӕ афтӕ дзырдта, суанг студенттӕм дӕр. Йӕхи ӕмрӕнхъ ӕвӕргӕйӕ сыл ӕвӕрдта стыр хӕсы уаргъ ӕмӕ уыцы хӕс ӕххӕст кӕнын хъуыд ахуыр кӕнын. Йӕхи та йын ирон ныхасы фӕткмӕ хуыдтой Къомиан. Никуы каст нӕдӕр кармӕ, нӕдӕр кады нысантӕм. Йӕ алыварс чи уыд, уыдон хорз хъуыды кӕнынц йӕ ныстуантӕ, йӕ тызмӕг цӕстӕнгас ӕмӕ рӕсугъд аив ныхас. Къомиам-иу кӕдӕм бацыди, уӕд сылгоймаг уа, нӕлгоймаг уа, кӕстӕр уа, хистӕр уа, слӕууыдысты-иу ӕмраст, ӕмӕ мӕнӕ салдӕттӕ инӕлары цур куыд ӕрлӕууынц, афтӕ ӕрлӕууыдысты. Домгӕ сӕ нӕ кодта, афтӕмӕй, уымӕн ӕмӕ йын уыди ахӕм уырыссагау авторитет, ахӕм аргъ ын кодтой. Мӕнмӕ Къомиан ирон наукӕйы ирон ӕвзаг зонынады, стӕй ирон ӕгъдауы цы ӕвӕрӕн бахаста, ахӕмтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг бирӕ не сты. Къомианӕй чи нӕ тарст, ахӕм студент зын ссарӕн уыд. Ӕрмӕст йӕ цӕстӕнгасӕй дӕр йӕ бон уыд уайдзӕф бакӕнын, бафхӕрын ӕмӕ арфӕ ракӕнын дӕр. Уый уыдис тыхджын удыхъӕды хицау. Ахӕм разамонджытӕ сӕхи размӕ дӕр карз домӕнтӕ ӕвӕрынц, сӕ нысан та вӕййы ахуырдзауты раст фӕндагыл сӕвӕрын. Къомайты Римӕ ӕдзухдӕр архайдта, цӕмӕй йӕ студенттӕ тырной фылдӕр зонындзинӕдтӕм ӕмӕ йын ӕнтысгӕ дӕр хорз кодта. Махӕй не хсӕн хуыдтам уарзгӕйӕ Къомиан, уыдис ахӕм адӕймаг, кӕцы нӕ ахуыр кодта раст хъуыды кӕнынадыл, наукон, наукон куысты архайын, иртасӕн куыстыл. Къомайты Римӕ райгуырд 1930 азы дыууын ӕстӕм февралы Беслӕны. 1950 дыккӕгӕм азы каст фӕцис Цӕгат Ирыстоны пединституты филологон факультет ӕмӕ цалдӕр азы фӕкуыста скъолайы ахуыргӕнӕгӕй. Фондз монографийы ӕмӕ фӕндзай наукон куыстӕй фылдӕрӕн уыд автор. Уыд кафедрӕйы сӕргълӕууӕг, бирӕ рӕстӕг разамынд лӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ирон филологи ӕмӕ журналистикӕйы факультетӕн. Уӕдмӕ иугонд уыдысты. Уый фӕстӕ журналистикӕйы факультеты кусгӕ сси ӕвзаджы культурӕ ӕмӕ дзыллон коммуникациты кафедрӕйы сӕргълӕууӕг. Абон дыккаг хатт арӕзт ӕрцыдысты Къомайты Риммӕйы номыл регионалон наукон ӕркастытӕ. Ахуырадон советы залы ӕрбамбырд сты Къомайты Риммӕйы ӕмкусджытӕ, студенттӕ ӕмӕ хӕстӕджытӕ. Ацы мадзал фӕнд кӕнынц ӕрвылаз дӕр аразын, цӕмӕй суа традицион. Мах алы аз дӕр кӕндзыстӕм мӕнӕ йӕ гуырӕн бонмӕ цы мбырд ӕмӕ мӕнӕн мӕн афтӕ тынг фӕнды, цӕмӕй мӕнӕ абоны студенттӕ чи сты, уыдон дӕр зоной йӕ рухс ном, зоной цавӕр адӕймаг уыди ӕмӕ цавӕр рухс фӕд ныууагъта канд ЦИПУ-йы нӕ, фӕлӕ Ирыстоны дӕр. Къомайты Римӕ схъомыл кодта филологты ӕмӕ ӕвзагиртасджыты цалдӕр фӕлтӕры. Уыдон канд Ирыстоны нӕ кусынц, фӕлӕ ма ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Йӕ царды фӕстаг бонтӕм дӕр йӕ зӕрдӕ нӕ сивта йӕ равзӕрд дӕсныйадыл. Къомайты Римӕ дзӕнгӕрджытӕ бирӕ кӕй уарзы, уый сусӕггаг никӕмӕн уыд. Йӕ кусӕн бынатмӕ бакӕсгӕйӕ фенӕн ис алыхуызон дзӕнгӕрджытӕ. Уарзон разамонӕгӕн алчидӕр лӕварӕн хаста алы дард бӕстӕтӕй гыццыл дзӕнгӕрӕг. Къомиан уый нымадта стыр лӕварыл. Зындгонд педагог, куырыхон разамонӕджы ном никуы ферох уыдзӕн, йе мкусджытӕ ӕмӕ хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕты цӕрдзӕн ӕнусты дӕргъы. Айларты Емеля, Кокойты Владимир, ахӕм хабӕрттӕ.